Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari anaknya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, salam Sunedisis. Sarocok ni ulom mamanginang martangi yang tude bata, mamuji pasangat tuhata, huhut manangihon hatana. Amanginang, hatani tuhata sadarion tulu Musa 10 sia ayat 10 alu. Dan jadi balosonom munajahat jala dang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom ikon haholongammu dongammu jolma songon dirim ayahudo Jehovah. Janganlah engkau menuntut balas dan janganlah menaruh dendam terhadap orang-orang sebangsamu, melainkan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Akulah Tuhan. Demikian firman Tuhan, namanya kasihilah sesamamu. Hukum yang terutama yaitu hukum kasih. Karena pangaripunan nina 10 patik, imah makaholongi Jehovah, huhut makaholongi dongan jolma. Musa mengingatkan bangsa Israel melalui firman Tuhan supaya mereka tetap mengedepankan kasih dan melarang untuk menuntut balas dan mendendam. Ada yang manginang da, molo adong pe hacik ni roham, molo tungadong pe lungun ni roham, ala ni ianakon, ala ni dongat tubu, ala ni sisolhot, ala ni hobbar balok, unang gabe baloson saluhu na ida manginang da, jala unang marsuni-suniak ko, artinya jangan mendendam. Ya, karakter orang Kristen bukanlah pendendam, tetapi pengasih. Ay memang ido. Hitape na mga sahon asini rohani debanado, anggodang nungasun siap pita saluhutna. Maka sebagaimana firman Tuhan mengingatkan umat Israel, demikian kiranya kita satu hari di dimanapun berada. Amanginang melutumpe misalnya di dokon roham gugumadok hami alai ikot dohonon nami do ikot pengoton nami do hida unang baloson hacik ni rohami da adong do debata na mengurusi, biarkan Tuhan yang mengurusi sakit hatimu, tetapi milikilah kasih itu. Memang Muhammad honon jol madu pehita naninay. Alay songon akana porsia di Jesus Kristus memang ikonula honot tado songon nanidok niturpuhona manginan. Karena kalau kita mengasihi, mengampuni orang yang melakukan kesalahan kepada kita, itulah bukti tertinggi kalau kita mengasihi Tuhan. Sebab akulah Tuhan. Didok dison ayahu do Jehovah napatuduhon hadirion ni imana doi. Ya, gariau dak kubaloson na jahat tuho, pabahenam muna sudenggan. Ya, naing masongoni hita di perdalanan ninguluta dia kapar saurata. Molo tungadong penoeng hacik ni roham mamanginang, ya, hudoko kami doi memaafkan di dalam doa. Ya, manginang da, unang sanga pajupa di pengkolan gabi masyat tohan. Ya, te bapak ibu. Ya, jangan sampai artinya unang jolo adong akka narikot baru pe asa masih pakulingan. Ya, tung songo dia pe noeng hacik ni rohami, lungun ni rohami. Ketong maho martangiang. Asa dilihod dewata tu ho roha nama siapulan, roha nama si sesaat dosa. Tuhan memberkati mangina. Mertua doakan atu mangihon hata de dewata jala naupiopsa. Amin.